ka na. Sa man. Dali. Aling, may picture. Tara. Dito ka, Cob. Dito ka Jared, Cob. Yeah. Ito na sa room. Sulod na, na-stitcher. Hug your kuya na, Red. Hug your kuya. Hug na. Love na ka, brother, love. Love na, brother. Ayun na, love na. Ayun na. Ito bang, ihag si kuya. Ang imong assignment na dahil sa bag, ipasa ha. Bye-bye kuya.